Blessings, everyone tuning in to this message from the Sound of the Future Ministry. Take a moment to pause and reflect. Galatians chapter 5 verse 16 says, "But I say, walk by the Spirit, and you will not gratify the desires of the flesh." Don't change your principles for the pleasures of the world. Let yourself walk in the Spirit, and God will guide you to all truth. In Jesus' name, amen. Bendiciones a todos los que sintonizan este mensaje del Ministerio del Sonido del Futuro. Pausa y reflexiona. El libro de Gálatas capítulo 5 versículo 16 dice: "Digo pues, andad en el Espíritu, y no satisfacéis los deseos de la carne. No cambies tus principios por placeres. El Señor es quien te va a guiar a toda verdad y fuera de toda mentira que el mundo quiere ofrecerte. En el nombre de Jesús, amén."